Buat kalian yang suka pakai sound effect seperti ini, tapi masih nyomot di YouTube, kenalan yuk sama website yang satu ini, namanya myinsta.com. Di sini kalian bisa dapetin banyak banget sound effect secara gratis, gampang banget caranya. Tinggal masukin aja keyword sound effect yang kalian butuhkan. Untuk mendownloadnya, tinggal copy linknya, pastekan di tab baru, dan tinggal mendownload MP3-nya. Gampang kan? Follow terus untuk konten selanjutnya.